Jeesus on minu päästja. Jeesus on minu võlur. Jeesus on minu tarkus. Jeesus on minu õhk, mida ma hingan. Jeesus on minu elu leib. Jeesus on minu elu mõte. Jeesus on minu valgus. Jeesus on minu küte. Kui ta on enamgi veel. Lord, you know it's true. I only wanna be with you.